EM khonsing rong pia hin pen chiti malan la pen hon keron pon patumi chiti ni phai inkore CR ni analo por phai kresia pormolom pen lakha kep hawar ke hat constituency ka parlo jingbe arong mohori rong pi arong la pen etho rong pi arong parong thomarong along EM khonsing rong pi humri damsi parong thom arala tuba phan chiti malan la pen hon keron pon asai kiding pon la pen lebang sahut hawar ke hat BJP Mandal Secretary Milaram Barwa la pen Sakti Kendra in charge Noren rong pi pen chengnok rong ke thom rong asar tum sitami chitong nunsi bangso asai nong RDP dunsi mesen pen pachun pono phuloni pen nilitum dak dhorong pi rong pen athak rong pi rong chiti malan nangkeron mohori rong pi rong chiti malan nangkeron athi bangke ilitum kiching honai Bharat alongri lapen ke pirtheng bong kangtang nai Prime Minister age hai Narendra Modi am hangke theka puthak si dakni lipni rong nangke humri lapen rong asor pen chihu chipudlo rong asor kisum ke boyala mandane ne chini ponlo lapen ke Narendra Modi am hangke theka puthak nilitum haura hat angkang along medical health camp ako bipon thuji lapen ke Prime Minister Narendra Modi am hangke thek aputhak ta nilitum amunitum afan la ok apran kimi afan lang mi lahai tameni ditum dak harakan angkang lang an susi ki pacitang pon mani ditum bori pon pen dak harahat akisung alama kam an sitameni li idom gaching hon CM sara hanani li thanam dam ipo pen ke radatum an susi council of hanani ke chi cha khalam an tameni li anak sara phani li alamba palinam ipo Jasembet pet penke Prime Minister Narendra Modi troksi kepra isi artan ingkan kepleng aputak ketalon aputak sini dakrong na ke humri penke dagrong arat pen najok nilitum arnam bhona hirjume hangpilo Prime Minister Mirjing Hansi Karbidel News